Эминэн-томунан хааччыллыыга анал идэлээх үлэһиттэри бэлэмнээн эмиэ тутаах суолталаах. Күн бүгүн республика фармацевтара икки үөрэх тэрилтэтигэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка уонна Дьокуускайдааҕы медицина колледжыгар бэлэмнииллэр. Маныаха орто анал үөрэх кыһатын бу аас 25 фармацевт бүтэрэн диплом ылыаҕа. Екатерина Аммосова салгыыр. Билигин билим порошокпутун ууга суруйуохпут, эмпитин оҥоруохпут. Медицина колледжын иккис кууруһун студеннара өскөтүн былырыын фармация туһунан уопсай билсибит буоллахтарына, бу сылтан лаппа дириҥэтэн медицинскэй препараттар хайдах оҥоһуллалларын, састааптарын үөрэтэллэр. Ону ааһан илиилэринэн тутан-хабан, эм суурадаһынан кутан боруобалаан көрөллөр. Он самый основной улаана технология болар. Технология изготовления лекарственных форм. Ону эмиэ хайда оҥороҕуҥа мааһы, сөпкө хайда буккуйарга, раствору хайдах оҥорорго үөрэтэллэр. Эмтэр туһунан элбэҕи биллим. Билбэт докторбын диye курдук. Порошок оҥорорго, раствор хайдах упаковкалыырга игин үөрэннибит. Фармация салаатыгар үөрэх болдьоҕо үс сыл. Онуоха практика программа быстыбат сорҕото эппиэттээх кэрчигэ. Студеннар сайынын эмтээх оту хомуйаллар, үөрэтэллэр. Кыһыҥҥы кэмҥэ куорат аптекаларыгар сылдьаллар. Препараттары хайдах хранить-гыналларгын үөрэтэҕин, хайдах атыылыыргын, хайдах сүбэлээн биэрэргин, хайдах кэпсииргин, уонна кассаҕа хайдах үлэлииргин үөрэтэллэр. Медицина колледжыгар фармация салаата 1954 сыллаахха арыллыбыта. Ол кэннэ үлэтэ тохтоон баран, 2005 сыллаахха сөргүтүллүбүтэ. Быйыл орто анал үөрэх кыһатын 25 фармацевт бүтэрэн диплом ылыахтаах. Выпускниктарбыт оттон үлэнэн хаччыллаллар, оройуоннарынан бараллар, манна куорат аптекаларыгар ханна баҕарар үлэҕэ устроюсь буолаллар уонна үөрэххэ киирээччилэр эмиэ бааллар. Урут да билигин да эми оҥоруу уонна хааччыллыы тутаах суолталаах. Республикаҕа билигин эми тобу 924 сиргэ атыылыыллар. Бу аптекалар, киоскалар уонна дьоҕус пууннар. Ол гынан баран ыраах кырыы нэһилиэктэргэ аптека боппуруоһа уустук. Уус Алдан Тандатыгар эми-тому участоктааҕы балыыһаҕа баар пуунтан ылаллар. Араас эм хоох холобура аҕыйах эмп баар. Киһи маннык эмтэнэригэр выбор аҕыйах диэк курдук. Сотору кэминэн эмиэ биир үөрэх дьыла түмүктэнэн, студеннар ким сынньана, сорох практикалана тарҕаһыаҕа. Онтон фармацевт буолуон баҕалаахтар төттөрүтүн докумуоннарын туппутунан колледжка тиэтэйиэхтэрэ. Үөрэххэ ылыы балаһыанньата уруккутунан уларыйбата. Экзамен суох эрээри, аттестат түмүгүн көрөллөр уонна биирдиилээн кэпсэтэн уопсай билиини тургутуохтара. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.